Гьаб бакӀалда цӀикӀкӀарасеб къадарха, киналго ратичӀонаниги муридзаби ратила. ЦӀвенекки нилъер устарас, ГӀабдулжалил афандияс къуддиса сирругьу, гьеб какие кьолеб бугеб кӀваралъулел. Гъосда сверухъ бугеб окружение, гъосул цересел гӀагарал чагӀаз дидаго абураб жо буго гьадинаб. КӀудиясе кӀиго нухалъ гьабунила операция, цо нухалъ гьабунила МахӀачхъалаялда беразе. Беразе операцияги гьабун, гъов къалъудаса хадур рокъове щванила, уже радал къаде щвелалде операция гьабурав чи, гъов чи вукӀанила бакъани какда, жамагӀаталда. Гьеб цо. КӀиабилеб, гъосе операция гьабунила Россиялда ракӀалъе. Операцияги гьабун жив, къаси рокъове щварав чи, нахъеяб къоялъ рогьалил какда жамагӀаталда вукӀанила устар. Гьеб мехалъги абулеб гъосул сверухъ ругел чагӀаз, гьадин унтун вугев чи хаб давление цӀакъго эхеде бахун, цӀикӀкӀун эхеде бахун, гъов вачӀун вукӀанила какде, къадада квералги чӀван. ГӀодов чӀун балаана как жамагӀаталда. Гьагъадинаб кӀвар кьола гъол чагӀаз жамагӀат какие. Хадубги гъос хъвалеб буго, жинцаго абулебги буго, Сайфулла къадияс къуддиса сирругьу абураб жо досул тӀехьалъа накълуги гьабун, муридас гьарулеб вирдазул бищун кӀудияб, бищун кӀвар цӀикӀкӀараб вирд бугила как жамагӀаталда бай. Сайфулла къадиясго ва жинцаго абулел рагӀаби гуро гъол, дов аварагасул заманалда букӀиналъ гъодин, асхӀабзабазул заманалъ букӀиналъ гъодин, гъоздасан бачӀараб жо буго. Гьаб нилъехъе дин бачӀарал, умматалъул чирахъалъун ругел, нилъеца жидехъа дин босарал чагӀаз гъодин гьабулеб букӀиналъ.